Helo, fy enw yw Griff LLH22 ac hwn ydy fideo trydydd, dwi'n meddwl. A yn y fideo dwytha, nathon ni ddechrau ras ac dwi'n di orffan o ŵan. Trio gorffan o. Iawn, so os hwn di fideo gyntaf, dych chi'n gweld, efallai yna rai yn y dych chi'n gweld lle dych chi'n gallu dewis nhw. Ac dwi'n meddwl, dwi'n cofio beth sy'n dweud o. So, yn y fideo dwytha, nathon ni ddechrau'r ras yma, so nathon ni'n ennillio. Ac da ni'n gwneud eto wan. Na ni fel sy'n gwneud yr... pan na'n gwneud y ras yna ti dda. Siarad o fi? Dwi'n siarad ar ffôn. Siarad o fi? Okay, then. Oh, dim di'r aso. Wna, dwi'n mynd ar road trip. Yay! So, dwi'n mynd i Messiah. Neu'r baff. Mess... Okay, dwi'n mynd i ddo. Excuse me. Diolch. So, beth sy'n digwydd yn y gêm yma, dach chi'n gael neu rasydd a dach chi'n gael dreifio rownd. So, dach chi eisiau fatha trio cyrra rasydd i wneud, dwi'n meddwl, ras mawr ma'n diwedd. Ac dwi'n meddwl dach chi'n mynd rownd lle mae gyd. O, nes beth i'r fath. Nes beth i bod. No, so os yna ni. So, eilla, na jyst dangos chi rownd y lle, a gewch chi fatha gweld y lle i gyd. Ac dwi jyst yn... Wan, dyn ni'n dreulio i'r lle yma, so. Dwi'n trio. Quick. Ah! Gan ni 7 munud rwan, rhywbeth dan 7 munud hanner. So... Da ni'n gorau hyrio. Da ni'n gorau hyrio. Smed, please, diolch. A ni, trai'n iawn. Beth i gwedd? Trai! Just try. Oce, dyn oce, dyn oce. Beth yna ddim digwydd. Iawn, ta digwydd.
Okay, it's okay. Gib mir 5 Minuten. Nein, 5 Minuten. Du mal. Ah! Man nennt ihn eher Jan. Das ist ein Crash-Mann-Bilder. Ups. Grüß, sorry, Ferrari. Upsis. Drei. Gut. Skus. Skus. Diolch. Skus mi. Skus mi. Skus. Drei, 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 drei. Diolch. Na. Peth ys. Ma na. Dyma na thrwym di gael. O, swn i ddim, ia, cos da ni'n efo 5 munud. Bron iawn pedwar. O, dwi'n ei ddau efo na. Os da chi'n gweld yn top, da, dwi'n gael lot o points. Which dwi'n trio gael lot o points. So. Dwi'n meddwl yn neud o. Dwi'n meddwl yn neud o. O, fan yn fel. Ie. O, stop ia. Dwi'n meddwl sy'n mynd gyntaf na'n dal fynd yna. O, bach yma. Neis. O, fo prif ddinas. So dwi'n rhan troi eto. Ie. Sorry. Dwi'n crashed yn barod, iawn. Stai'n party e. 3 munud! Na'n nid o, na'n nid hyn. Oi. Na ni'n neud o. Come on. Da ni yma! O, na dda. O. Yma, o'n yma. Na fes gael tan ni'r actual yma. Troi. Mae'r hub yma na. OK, na ni chwli am ras fach. Just na'n dweud te. OK. Hwna fawr. Hwna fawr. Mae hyn i gyd y fawr. Dwi'n meddwl, chwrpa'n gallu o bres. Yn hwn. Dach we, na allai wneud yr agosa. So, mae hwn yn wneud 7, ac ti eisiau gael ni rown, so. O ie, gen i Ferrari, neis. So stop! Turn. Os ydych chi'n o'n just mynd round, os ydych chi'n siar? Ydych chi'n mynd round? OK, na ni. Dwi'n nhw gas mynd, os dwi'n cael car newydd. O, yey! Mae ti'n gwneud gyda ni, mae ti'n gwneud gyda ni. Aaaa! Yey! Dach o be? Da ni ddim yn mynd i wneud. Ras. Dwi'n rhaid i'n rhaid.
Rwy'n dwi'n gweld hyn. Mae'n nos. Dyn ni'n mynd rownd. Dyn ni'n mynd rownd. Ok, gan ni'n fan hyn yma na. Na ni'n ffordd ma. Na ni tri a ddim bwmpio mewn. Ok. Love life. Na. Na ni. Na ni. Na ni. Dwi'n gwybod pwy di nhw, ond... I don't like them. Sos mae'n sonna rili gwirion. Just yn symud allan. O, beth di na? Bys fe ma? Sos eisiau gwybod beth? O, beth di na? Be? Dwi eisiau mynd fan yma. Be? Dod yn... Dwi'n mynd gael fynd yna. O. Ten am yn dda. Dwi'n eisiau mynd ffordd yma fan. Be di ffordd yma? Gwbl. Okay, so, dwi'n siŵn dwi'n chwilio beth lle mae fan'na, cos, mae'n chwilio exciting. Helo, dwi'n Ferrari expect, Be oedd yna? Nes i bron o mes i sein, a dwi'n cael pres yn mynd o, dwi'n meddwl. O na, ddech chi'n cael pres yn fawr. Ok, dwi'n mynd map. O ie, nes i fynd y ffordd arall i mynd y map fast. Ddech chi'n pwysio o. Ddech chi'n pwysio fatha... ...dau sgwar. So na i'n dyna... ...i fi gael pres, cys ddech chi'n cael fatha pres. Ddech chi'n cael fatha 5,000. Os ddech chi'n smash drwy. So, have ni weld bai. Dwi'n yn garbage. Chwe. Dwi'n mynd rhywun efo smashed. Dwi'n mynd yna. Na ni fynd yn smart yn mynd allan. Ffordd na. Os dwi'n clywed yna, mae nhw'n fatha, mae nhw'n gwneud t-t-t-t-t-t-t-t-t. Os dwi'n fatha. Eta! Mae nhw'n eta! O! Sorry am hynna. Dwi'n gwybod pwy sy'n siarad ar ffôn. Iawn. Just dim. Ond. Na ni just... Dim gwrando ar ffôn. Ok. Mae'n bwrw! Yay! Smash, dwi'n mynd smash ar ôl i gyd. Smash o! Oi, smash. Dyna ni. So, dwi'n mynd i trio fynd trwy'r peth ma. Dach gwael, cos mae hwnnw mae a, dwi'n siŵr hwnnw mae a, so, mae'n mynd i'n dras.
promise y'all, that ain't even cool. Ever. Okay. Important. Okay, hold on, bikini. Grace Ferrari, my Ferrari, you know. Come on. Dwi dal 8 fed. Ac yn yr asus dweitha, dwi'n neud yn rili drwg. Fath ma'n rili. Dwi'n siarad yn 12th. Nes i fynd yn ola. Serious, yn ola. Nes i fynd yn ola. Fath ma'n gris. Pretty much, then we're done. Oh, but we're pimp. She smashed up. You got it. Oh no, machine straight. Oh no, gonna put your ring on, eh? Oh no, kata, lol, ne, kata lol ne. Quick. Ta, car. Fi. Allan achos o wyno, ond dwi'n mwyn gwybod nhw. Dwi'n just ddim. Da ni'n byrwn hana trwy progress. Da ni'n hana trwy progress. Oh my god. Lle mae'n Oops, sorry. Sorry, dyma. Smash chdi ar bwrw yna. Oops. Something wrong with it. No, everything's okay. Dwi'n sbrechan. Dwi'n bimed. Nes i bwstio. Pan nes i. Dwi'n bydderydd. Dwi'n sfasta ochr. Bydd ti gael bwst, dwi eisiau'r bwst ma'n. Ta! O na. Cae! Sa'n oethach? Oce. So unrhyw munud fan, ia, da'n ni'n ei wneud o. Dwi'n ni'n ei wneud o. Just relive the past. Dwi'n ôl bimed. Dwi'n chweched. Mae hwy'n dag na hwn. Rhedeg allan o amser yn y fideo yn. So, os nad chi licio'r fideo yma, please newch push ar like button. Ac diolch am wychad. Ta!